Inescapable Love, Ziak tu Amy Chakchuak, Chapter 35. Hetiang thil ka ti hi ka oi thei lo. Midang po kan roi thei ringa. Min ti tir hi chak shan pa ve shim shim. Kanu le pa te ina kan oma. Do kan ma anun sa nga salat chan me ka pun bul bul chu ka mel ngal rom. Ke pun ka thlop che. Eng tia ringe ka cho ngai do na. Cho lo ka rin ron liam don zil le ngal. Ges ma a ka u bai ka ven tira. Lom lo lutuka aron ti pei chuan nui ke insum na sa lutuka ka tai bor anavek thei hial. Phun su ti tur dangin nei lo kha ani em riu ben ti sapin ka bula riu ben chu mit ka sai zewa nui varvarin alu aron punghat ngata ka u le nun sanga ero an thil tia an lom hlol lo chu an phun le no ano thin an palian dun bok nen nui vak ka chak zia chu puitak mon omate an lo honi ani awangin in kan lo va sing sa fel vela keima awang leo lewin mon omapo kan in nei hmang turin aron hodona kan phutlang to veu bok a in enkol na laklo veu ma se ron ho atum ru em awangin tuman kan hial lo ani mel thate in an lo thlen tu so in miron phona ka u in driver pakhat shwain lam turin an chuak ngala a chan po kanu le pa mon oma zirtei le thate an ni awangin motor pakhata chau an len don lo wang ani a nunsa nga po nupui shoi turin chok ve nga zat bok nupui chuan somve angai lo ti ma se ama chau da ban chu chi lo ba ka midang ngai dan ani ve boka riu benanen ero in kan lo hak thum ka u motor le motor pakhat ke taron tlan lu chu riu benanen veranda atangin kan lo thlir renga motor chu dingin motor hmasa zo ka tang chuan kanu le pa an lo chhuaka motor hnung zo ka tang chuan ka u le thate seat malam atangin an ron chhuaka thate in min hmu ral chuan nui sangin aban aron vai ngal lo lawa keipo chuan ka vai le ve ngal vata ma se motor seat hnung atanga ron chhuak ka hmu ralin mang changin ka kut ka la thlangha riai rei thung mangai kim shereng ro cha lo tur in hau lo tur ania eng thil ma ngai thlak nuam lo tur thu soi lo tur karil ru chuan ka tinghal mol mola mon oma taksa ser ta veu chuan karil ru atidam thei mol lo lukhum mathlok khumin kan lampan chuan an ron kala ka u in adara ko in eng emo soin an ron nui le suk suk thin ke eroin ka mit kala son thei hau lo kalam an ron hnai zela ka taksa ero atang tu thung ama ana to lutuk riu bena ron tong awang chuan ka hoi sun vata akut ka von na ka lo hmer na ma ani hmel kun hiamin nui lui sakin ngai dham ka dira aphun ve bal bal chu alua ka chu sanghal zeu bok chuti chungin midang po an ron thleng chop sil ngala kanu le pa te le midang an vai chuan kan in chi bai ngal dia dia ta atop beramin chi bai tu ero chu thla mai lo chuan a hmel ka en wang wanga minkal san lai ai khan ataksa a chair bel ti po ka en thuak hian ka she thei kalo lo ma che nui sa nga ti in ka kut chuan ka hmer sala nui sukin aron bunguta in chung lama kan in zui luta nung lama tanga mon oma taksa chair ta do ka hmu te chuan keima hi ka lo na ve ngoi ngoya soipui tur le zo tur tam tak ka neya ma se ka soi ani chuan a hma a hian in sum man lek lovin ka tap chuak hok lawang ti ka soi thei lo ka u in min hri sa vek to a eng thil po thleng se thatha ka betur le tap lo turin ma se a har salu tuklat thatei ruma kan oma kei thatei zirtei le riu benatinen an thil min lo hon bel chu kan en kwala zirtei po kan in hmu thiam lo na vel kan ching fel to boka kan in kom thei hlum phiana kanu le pa te po an ruma ha dam turin an kala mon oma le ka u po room lama an in zui luta mon oma po pa ngai takin kala betalo thut khom na kan chung ringot pon kalo en le tlok tlok thin a mon oma dam doi e hun ani hi zirtei tongri awang chuan ka har chuak zoka ke man ka va pe ang a in chau om sia lo intifai zok ro u ruma chwa san tur chu ka ti sapa ke ma nge in apala ka bia ani lo chuan ka om anwam thei don chuang lo nom lo ti hmel ze chuan dam doi chu minun pe a thate bula riu bena lo om puilok tura shilin room ka chwa san hal vat bok khongei kal don mon oma room lam ka pan chu ka unen kan in tok chi a
ka hma a ding ruanin a rawn ti chhuak sup bawk. Hei damdawi, ti sapin ka kut a damdawi chu ka lek kanga. Mahse damdawi melh lo chuan keimah zawk min melh run ani chu. Ka nuih luih var takah chuan thaw hokin min kal san ve sham. In hnuai lam pan na stepa a pen thlak thauh takah chuan thaw hakin muan awm a room lam chu ka pan ve zela. Kawngka chu ka kik ri keuh a. Mahse min chang tu an awm mai lo awang chuan alas nan ti in ka kik nun le a. Engmah thawm a awm lo awang chuan ka thu in ka nem hawng ve ta ringot. A in bual a niang. Room ruak deuh hwai ka hmuh chuan ka ham hai man dewa. Mahse kuma thawm hna lo in thlep dap ka hmuh chuan ka pun chuak sap. Ka damdawi ken chu kum chunga da thla in room chu chhuah san ta mai lo chuan ka thu wanga. Engkim a langa ya. Mahse a chhunga chiang te zawk hi kan dang lam thung si. I thil tih hi a tul lo tak zet. Ti reng chung chuan le ka bu in hun tlar dul na lam chu ka pana. He room ka luh chuan ka en mai ngai lo miau. Eng thil ngei ti ka hnung lama ron ti supa chuan ka vir nok thei. Ka le ka bu te ken chu ka thlau ngal bala. Muan o manen kan in maton ngal sak bok. Ka eng lo. I damdawi ka lo pe che. Kal ka tum chia ti ba nok chuan ka le ka bu ti tlak chu ka chara. Ada na anor lut nok in kong kalam ka pan ngal vat. Ka mit tui ron chua cha ka taksa ron sa pup chu ti re tumin thok ka hala. Mahse a zia thei chuang lo. Engtia ri nge min pe heli tum. Kan hnung lam atanga ron ti sup tu awang chuan ka ding chota. Ka in hum ru ngal vak bok. Ka chilawa alampo ka hoi chuang lo. A hmel ka hmu ani vai chuan ka puak ke vek don ti ka hrichiang lu tuklat. Tun rei lo te ka hmu chung po khan ka thu tha thei lo. Keima in thiam lo na ron om hi ka control thei lo mai dona. Tuna chuan ka muan oma share chin le hmu chin ang kha ani to lo. Atak sa moi tak le tlangwa hrisel tak ni chin kha. Cher dokin thi sen nei tam lo ti hriat zetin avun adang war papa. Asam dum hlap po hmu tur a om to lo. Khemo alak na awangin atakol ve ti ka hai hau lo bok. Tuna chuan dam lo pakhat nat na swal mek chia ka hmu a. Chu thil chu ka hmu reng ani chuan ka in sum thei don hau lo. Pasal nei don awanga min in du kum reng don ani chuan in nei na hmang lovin ka let le dayang. Ka hma ron dingin nui sukin a ron ti a. Lo thei lovin atak sa tladok le a hmel chu ka en angai ta bok. Ka kut chu hum ru ngotin ka hmui hnuai lam chu ka pet fana. Ka mit po ka khap ngam to lo. Voi khat lek ka khap ani emo. Ka chet vai chuan top chin nei lovin ka tap chhuak don ti ka chiang ema. Ka ngai thei lu tuk che. Ka tong chua mai lo wang ani nge yang. Ron ti chhuak supin a kut tang sei thlar chuan ka hmai a ron tok da a. Ka biang a ron khuap rualin mit ka ching soka. Ka mit tui ron dir thanghal zoi chu ka dang thei to lo. Ka mit tui luang chuak masa a piang chu lo shuhul zel ma se. A chuak zo thei chuang lo. Ka tra chu a chuak zual sau zoka. Mi apa I a mai. I sha em. Tinge en kul ngai zok ini chung pu a kanat chu I hlau em. Engtia ri nge kalaka hian zep thei I in rin renga. Engtin nge shil hai zetamin siam thei. Trap chuak hokin muan uma taksa ser ta dok chu ka kwa ngal thlopa. A kor hnunga tham ngotin a om zona chuan ka trap chuak ngal hoka. Ka hnunga min ko in min chul hlau tu chu man ang thawin ka la thaman pui thau bok. Ka engkim kha ani china. Ka huat ber lai pon ani chuan ka that na tu ni a hriat alo ti dai thung si. Tuna po atwar tu zok ni ma se min thaman tu zoka atang le a. Tiang nat na nei hi a phu mi alo. Tuna chuan I hri alom aron ti chuan ka tal ngal phata. Min thla ve ngal mai boka. Thu zep kan nei ngai lo tur thu I soya. I laka zep kan nei chuan I thin rim thei em kha. Engwangi nge hetiang thil lian tham hi I zep thei zok. Chung kwa kan ni thu le. Eng thil pu alian ber atang ate ber thlengin kan in shil ton chin tur thu I soi thin ani kha. Idang lam ta hle mai. Chuan I in thak dang lam dan hi ka du lo. Ka du mia lo. Ka laka tanga hlet taka kal ni tuma. Min kalsan I lo tum reng bika. Kein engma shilawin ka lo khove em chia. Ka tipal o. Eng thil ma ka lo zo chian na sak lo si awang khan. Le
Kalau ngai sak tok lo phang se po in ka tong tir lam chu ring viau ma se a top lam ero a zoi to lu tuk ma tho chhuak khok khok ka shil hai zetamin mel tu chu mi tui tling pamin ka mel le ta ama ka en hian ka dam thei mol lo ka om zon hi wi suk ang mai hian ana a midang jong chuan nga ya an nei thei ani mai thei ma se ke chuan ka thei ve in ka ring lo mitam tak nat na hlo le shom tak tak twar kan en kol fawa a khongai thlak hle mai emo upalam deuh to phei chuan anat na hi atwari to boka a khongai thlak mai thil se a chung te tan po nuam zawkang te kan lo ti thlave ringot thina ma se kan chunga keima ni ngei in kan han ton ta ka chuan a hre thiam lo le atwar thiam lo lawa kan tang le te zawk si chu su tu na kan din hmun hi ni taberin ka hria lom ma se itana ka ti the om chuna ka ngai miawa min khongai le min leinat mel dewa min en hi ka du lo min en la ma na muan oma tho kha kalani hi tlemin ka cher dewa sam ka nei to lo ti mai lo chu nui hoka aron ti chuan mel hnekin a oma ka chum hal dop bok fiam thuna chi po ani lo o ka ti ngal chiao asoi angin ka khonga ya kalainat ani pon kalan chwa tir tur ani lo har savyang ma se anat na ka sha chwa tir reng lo nan ka thei top ka chuang ka sha e local te pasal ine hnu chuan du po ni ila ka du angin ka kwa mai thei don si lo chi a ti supin ka bana min potin atak sa chuan min kwa khom le a thok la hakin ka kwa le ta ka thoveng hokin ka shehial in hnoi lama kan chuka mansang le anu po an lo thleng to mon oma ka cha khum shep awangin ka mel po abuilak ang ka ring chik zetamin lo mel ron tu chu nui lui sakin alam ka pan hal fata diglawa o mem ti min lo zo chuan engkim a that vek thu in ka chang hal wata oi chia lo mel puma se engma dang a soi bel tabik lo zanria ki lai te chuan mon oma ngot ka lo mel le wang thin kanu nuhlim thei tak po a hma angin a tong bar thei to lawa a fapa nei chun tiang din hmuna ading hi atwarna ti a hmela alang renga soi chuak lo ma ila tu po mai hian rilru kapran tu kan nei vek ti chu kan in shetlang bekin ka ring biakin dari chuan kanuna ra bithar ka rap don ani ti min shatira mei chidang te po in an lo ton chu kei po in ka tong ve dona mani in lum kalsanin pasal ka hmangai em le min hmangai em tu chu a ina ke ka pen lu dona tun huna hian mi sitam tak nun chu in thlak lok thin chutiang che chuan hera bithar hian eng nun che nge min tem tir don ka shebik lo kor fual war nal zet ha in biakin chunga ke ka pen lu ta ka kuda ka u in het taka min ka in hmalama min kalpui zela ka hmazona ka mi pa hmangai te pahni in mit khap lek lawa min lo mel chu ka nui sak bok pakhat chu ka pasal ka hmangai le ka nun zong abula mandun pui tura ka thlan ani a pakhat zok ero ka tana pathianin ka vantir ko tur bik liawa min pek ka hmangai ka zon hmu theinan le ka nun hmalam ka pan theina na anun pum ka tana hlan tu ani bok ram nun sangan a thiana man oma a hmanga ke in tha te ka hmang bok pathian le ko shan ma a nge in nei thu chamin pum khata kan in siama kamita thuk ruya min en chunga anu pui le adam chung ko pui tur ka ni thu tiam tu mi pa chu rin hel na pakhat ma ka nei lo mi pado thei tak ani a kan tan chuana aya tha hi an kher lawang kanu le pa po kan u naw tan an in peso em a kan phu lo ti viau ma ila kan hel phal chuang me lo hlim hun ani ti sha in chung ko lam boy na chu an da tha a an tan chuan a har sa don ti atong tu ni ve lo ma ila ngai to ana ringot pon a sha a ma se chu ti chung chuan kan ta nu le pa tak tak ang mai in an oma kanu le pa ti khadam po ni se an ti ang bak hi an ti ka ring bik chuang lo atopa chuan kanu pui dik tak inita room ka lu rualin ka hnung lam atangin minon ko angal luna keipo hian coloring hlei rum hial alam hoya in herin a om ruak kang chu ka kutin ka zut kwal sak riaka ka hnung lam ko nga aban lian zet ron rol lutin atak sa si se tin min kwa beta kamut kor puan panjit chana min do run tu po chu ka hre chiang lu tuk ringot nun sanga ero kor a halawa ke kor che ha in shower anei zo che ani mel
ka pasal du tak khowela ka hmangai ber dot tu fiam thu ati sapin kanui ngal haka lom lo ti hriat zeta room chuak shokin ka taksa chu akang hal nola rak ngal thatin tlak hlau lutuk chuan a ngonga ka kwa ngal vata khum lampana min pen pui pok pok tu mi pa chu ka hmangai ani ti siang takin ka shebok hmangai ber dot tu mo kalom hau lawania khuma min hat thladutin ka thutna khum sir ve ve a aron in nem khat ngal rona tum hmukin tong bul hmuk ma se amit menga hmangai na ron lang chuak hi ka hmu saka kalom em em tho chuan he mit meng hi keilo mi chidang amel nan ka phal mia lo bok sorry ma se ka hmangai ma chi khan midang an lo lang to ti nang pon chiang de wini hria a ani chu nang ka hmangai tluk zetin ka hmangaya o nang ai pon ka hmangai mai thei hial amita mel let kalin ka ti sapa mitizim suna min eizo vek tum ang maya nai se sota min mel tu chu fiam ka chaklat man omo aron ti supa amit meng arum zwal sau bok nop ti hapin ka mel let kala remrata mit mulsan ukin aron ti le supa mengkwal ralin nilo ti nan ka hmoi ka ti soi khum le zeu bok tu phiang sen nge ron ti chur chur tu chu ka nui vak lo nan ka insum sham sham thochuak halin ka kuchuan a ngonga ka ku a ka hmai bula ka pot nai ngal sala amit mengdur khupa mel ralin abeng bula mang changin ka om hnai zela arim fresh le pa shak po ka chiang to viau ram nu sanga te zok abeng bula ti sapin abeng chu ka se sak zewa ka hong zona thoben mel zeta aron thochuak ngal hok chu ka nui ngal hak bok rubena ka ti na ti ashethiam ti ka shebok min ti hlau thong man tak zet ti supin ka mita min ron mel le rona ma se mit meng thuk taka hlimna na se tak ron lang chuak chu ka nui pui hak thung dot ka soilo ti hriat kha ruben hi om lo ta se tuna hian kan pahnih hian kan om dun kher lo mai the sin chuan ani chu i thik thei lawanya nang ain ka nuna po ka seng lut ma se jok dai misai zewati in ka kut a ngong ka kwa na chuan a beng chu ka khoi neu newa luthing hutin aron then ve suk bok ka thu soi kha apum ve po ani ma na kan tum donia ma se tuna chuan dot ka momo ve to itiviau lo mo ti supin ka chan let ve ma chuan ka hmui aron khar chik hal mi a ka konga ron buanin du tho zet chuan min fop hal ngonga ka pasal ani to a keipo in sum reng chan tur ka nei to lo ti sha in a ngonga ka kut ka sui be chu ka ti het ve sawa ka thiam tok chuan ka chang let ve hal tan tan bo zan in chu imu hil don hau lawania ron ti chuak supin ka mut kordar ba sin zet chu ka dara aron hui lama ka hmui a phona atanga in sonin ka ngonga a fop thazela a kut pha hlai zeta ka hnute ron tham deuh sar walin ka room chuak hal haka nui sukin kuma min nam mu hal ruai ruai bok ka thu soi kha kala thei hil hau lawania khom chunga ron thing thi ve ro chuan a ron ti supa enge a soi om zia ka shelo lu tuk chu ka mel chau deuh ha bok amit meng thim dur kup atanga ka thil mu awang chuan chop le sirin ka taksa chu aron dum hal pup pupa ka mita min mel ron chung chuan mawng changin a kut lum vung thungin ka korfal hak chu aron nor chawa min bo bedronin ka hmuya chuan aron fop le ngal ngonga min fop eng chung chuan a kut chuan ka taksa chu a zut kwal ruai bok ka ta vekini hi ti supin a kut chuan ka penti chung a thleng der to ka tho chuak hak chu min nui sukin mawng changin a kut chu a cheta engtin nge feeling ka nei ti shatum ang shimin ka mita min mel ron bok si chu ka taksa zong zong he control vek ti thei tur khopin ka dang lama a kut chu che dang tur tulin room chok shokin ka hnute chakna awanga ko la chu aka chung lum huam huam chuan aron huam thuta ka om sep dorin ka rak ngal that bok lavi kan chan tak tak ma in avoi khatna I thleng dir ania noiza o sexy zeta ron ti sup tu chu ka hmu vai ria ya ron in beng kang dewin ka hmuya aron fop le wangwanga alelum le thapshak aron lu ti rualin ka meisia na chuan a kut tang shol zet aron rol luta min fop reng chung chuan a kut chu a chen ngal zot zot bok ka taksa a athil ti awang chuan ka fop let ve empo ka shilo rang zeta a kut a che chu voi le khata ti top thuta ka ham hai mel chu nui suka mit min sai sukin kamal le mal inkara chuan a tol thlaruai ruaya
Kei erawh ka chunga a thil tih avangin thawk pangai a thawk tumin ka thaw chuak leh halh thin. Hei, eng ngei tih dawn. Lau thawng lutukin ka ti chuak chul chu. Nui sukin kamal pahnih chu pot kau selin a hmuilum ham chuan chim awm zeta min melh run chung chuan a rawn nul kual thuak a. Kamal chip ka tum la in a kut thachak zetin a van bet lat bawk nen. Ka ngai tu ang hi a tih lo sham ka bei sei. Lavi, zan khua hun kan nei. Chuan he i taksa tui hmel zet hi a te Sri Lawa ka mu thil du i ringem ni. Ti supin ka penti chu a pot hlip pawk a. Thaw chuak hala ka tukumin khum ka norvak rualin a hmuilum ham chuan ka hmeichhiat na. Tun loka ka tlak zawh chiah na awanga hnom chap chu a rawn nor zilh ngal mi a bawk. Helai chu tlema seksi deuh wangin ka chhiar kan mai ana. Chhiar kan loka. Mut duh nu. Ka beng rawn se zewa rawn titu awang chuan nui sakin ka puan chu ka pot tha sau sawa. Nui chuak hokin ka konga min rawn ko in a taksa si chet chuan min pot nai shoka. A kut chu rawn son chaw shutin ka hnute chu a rawn hum leh ngal mi a bawk. Mut ka kham lo ane o. Sapin a kut chu kaman beta. Ma se shelo ang makin a se lui tho. Kamong zona amit pat na in min daw leh ngal runa. Mut chua na chi ani to lo chiang asin. Ma se karun lui cha ka wangin ka shelo der mak. Engta ringe i hai der don kan enang chu. A in sum thei ngang to lo chu ron ti chuak shokin ka puan sin chu a ron pot hlima. Rak tha ta ka chet deuh rualin a taksa chunga ka thu der ani chu. Tal tha ka tum chu ka khela a ron puan bet kata. A kut leh lam chuan ka om ruak kang chu a ron thal kwal ruaka. Ka thil ngai tua chua awang chuan a rukin ka nui sak. Ka kut pahnia a oma in nem khalin muang changin ka taksa chu ka chet kwala. Ram nun sang a ron tu chuak leh hok thin chuan alaka effect ka nei ve ti min sha tirin. Ka thil ti tura ka phur zual sau bok. Ka pasal ani a. A du ang pek le a lim na siam sak ka du. Min hmanga ina lan chua tir ang sia hian kei pon ka lan chua tir ve du miau. Vo in chu riu bena school ka shwai hopa in kanu teina kalkoi ka du dewa. Ka tlo kha to lutuk bok nen. Apoi lawang tiro. Nun sang ma adingin atay ka sui saktel mala. Nui sukin ka konga aron wana. Ka hmuya aron pop hal seuk bok. Chuan a omzia chu ka kal thei ti na. Min lo biak vela. Chuan shwai ngai chuan min lo phone la. Kan nau te duat hian min lo ngai lutuk lo sham ka bei sei. Ti supin ka pum chu akut pha lai hlup chuan aron hup ngal toka. Ka nui chuak hak chu room hutin min ron mel ngal run bok. Driver in shwai zok don nge. Mitizim suna aron ti chuan kanir ngal na. Keima hi driver chu kaning ngal mai. Tite. Kala rit lutuk lawa kala inbay pui thelom. Motora ka chuan hian ka pum hi ani hul zokin ka shia. Ron deuh titi amel chuan ka ti chuak sapa. Ka ti tak bok. Ka van tir kau te. Lau chuak vat ro o. I dedi hian ka musak to lutuk se. Ka maa ching chitla in ka dul zona chuan apun supa. Nui sangin ka pasal ka hmangay chu ka en ringa. Katan hian soisel tur pakhat ma a om lau. Engkima ka ngai tu na aya alet tam takin adin mun alua. Keima chau po ni lau. Ka u mai baka ka nu le pa te thlengin. Ka chung te ang tak ka ngayin atlo po cha a. Katan chuan a hluah bok. Ama, ka chantin inu kha a mel cha an ti chi a. So ilayin riu benan aron ti chuan ka nui suak hak. Thu hau te ma ni se alom ve ema. Riu ben vo ina ama hi lau doa tur o. Nun sangan adi chuan abu ve ngata. Nau te ka paisin pe hi chu a inti tlang walin min inti veng ve theilu tuk hi alom let ling zo. Doktorin ka nau pai a fual deu awangin exer la chaturin min shila. Kei ero chuan exer ai chuan mut ka thalhel zok bok nen. Zing tin nun sangan min kai thawa. Riu benan ka thom no hak tur min lak sakin. An pa in ka peilau chung te min kai tho chang la atam. Ma se ka mangayin an laka ka pangsan pa a. Kanu, nun sang anu la in min duatin fanu anay lau bok nen. Amaw nu ang may nilaw. A fanu diktak ang mayin min ngay saka. In chunga ka chet velek po apal ngay lau. Eksar ka lapa ani may ka ti po in midang lo fa kan laksan. Ti ver, chal angay lau. Eksar ila du ani suan lakdan pong dang atam lutuk. Atitata, ka u ka ngay tu asya min siya saka.
kar khata voi khatal kan ina chu ei turin an som nge nge ya katan chuan an ni tu ka chung ko tha hi an kher lawang ama note hi mi pa nge mi chhia ni irin ve ka kuta min kai chungin riu bena chuan min ron mel chho kala kanu te in lampanin kan kal mek bok nangin enge irin ve ka tilet ve ngal vat ka shebik lo dedi le pipi in me chhia an du a ma se riu ben chuan mi pa ka du dai zawk aron ti chuan kanui hak a tha e keite chu engtik lai pon riu bena lama ka tang zelom du le I dedi te chuan me chhia lo du sela ke le riu benan mi pa kan du ve thunga nga tiro ka ti chuan a hmel aron hlim na samai nu te chuan mi pa emo mi chhia po ni se kan hmangai dan angai reng dona kan ri la ra kha an ni miawa mon oma po phai lama in che kapina kal renga kanu emo kapa ani lo chuan zirtei le thate in an kalpui mai zela ma se ka man mo lu tuk wange a tha chak lo viau hian ka she thin nu kan lo leng in chung kan du ralin ka ti lut lang langa ma se min chang tu an mia lo ni danga chuan kan kal don hian ka phone lok thina go in chu ka shil lok lo wangin an lo leng chhuak bek ani mai thei a Ruben patte hmun zual ila kan ho mai don ya ti hapin in chung lama kan in kai chawa man oma po ka mu khat viau chu po ka mu hi chuan ka mei chiriu ru no chhuak le thina karaya chin phei hi chu in mu khat tak kan ni patte chu a mia lo man oma ruma kan oma Ruben nen shil hai zetin kan ding reng ringot bok ehe in lo ka le lo in hnuai lampana kan chuk chu thate kan tok ta hlau khonge an veka phone la in la thei bok si lo amit meng chu aron hlau thawng hal ruaya nui lui sakin an len chwa thu a soi chuan ka oi hlal lo dot ka soi lo I shevat thin ang khan ke pon ka shebe thin ti I shet kha thate mel ran chuan ka ti sak engwanga ka laka je pan nei ni ang ta tangai to ange ka ni la ka she hau lo bok engtin mai soi kha tu modam doi na thate mel ngot ngot chuan ka ti chuak sapa ka tharon khur dar dar le ka luron hai deuh chuai awang chuan ka bulawan mai tur ka mel ruaya thil ri dop ka shet rualin ka pum thip zokin asun zoma thate ka lampana lo tlan chu ka hmu hnung ber ani